may oras labuat Kapampangan. Medyo si kanya bagyan kaya kayong volume na po ito. Kumakain na rin naman maka facial ko le. Samantala na kaya akong dili kayo lako kayong mask ko. Ano kaya burilo ko yung facial ko po ito si tanda ko. Ing kakatamong kadinalan 55 suffix 155A video na bistaman taga ng Tagalugan ing topic tamo ngayon ing kakatamong pisabyan ding naman Kapampangan na may nga putot na po may nga kuyat contraction sa arag yung English pisabyan talang bagyan lalakad ko kasi minsan may paisip ko keng social media keng Facebook na minsan nating maus ka na akong kong Ray o kaya kumusta ka kong itang kong adwaya kabaltugan malyari ang kong Ray Kuya Ray o kaya ing kong Ray itamong Kapampangan mapag shortcut tamo makanyan man pag-umpisan ko ing mumunang dili map namo balu yan balu yung kabaldugan ng map namo na dahil aliwa up namo lako rin man itang MK mo muna ating pera na iconic Kapampangan na shortcut Mekeni balu yung penibatanan ng Mekeni nano yan mo yung tutuki ante o kaya antayo o kaya non kaya ngukul ko para pareho la kabaldugan din nano yung mga penibatana at itini balo yung dapat ot ot yak diri ng keng apostrophe T huling shortcut chapin ano yung burin sabihin ng ot ining metong pa anta anta o kaya tayi ka nukod lamay ni batan din nanin karelang root word agyas antayi ka itang anta pong itanta keng lawe yun nukod niya may nibatan ating ini panay tayong gagamitan dapat shortcut siya ini contraction niya pamu pamu ang pong kapamu nukod niya may nibatan niya root word na sige kanayo keng comment din kaya kayong pakibat kaibat pisabyantalan kasi antining pamu ang pong kapamu hanggang ako malami kay bang nukod niya may nibatan ini gagamitan talo dapat talo balo rin kaya karelang root word sige pisabyantala nakala salamat at siya Kapampangan tamo ipangapampangan tamo yung kaya katamong anak yung kaya katamong apo kaya tala sana pa nabulugan Kapampanganan tala panting upayang bigising lang Kapampangan tagol lang Kapampangan at era kaligman ng karelang Kapampangan karelang identity nakala salamat with tamungan